hanaban galada sameyna gaarsiiye galada sameyna gaarsi sidigde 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 awa sidigde liyobeyo harimade hanaban galada sameyna gaarsiiye galada sameyna gaarsi sidigde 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 awa sidigde gurwadayaashii afrikadayo harimade hanaban galada sameyna gaarsiiye galada sameyna gaarsi sidigde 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 awa sidigde sodonkay ku gabagabeeyenay harimade hanaban galada sameyna gaarsiiye galada sameyna gaarsi sidigde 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 awa sidigde abow guushana gaarsiiyo harimade hanaban galada sameyna gaarsiiye galada sameyna gaarsi sidigde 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 awa sidigde ayay gedminena gaarsiiye harimade hanaban galada sameyna gaarsiiye galada sameyna gaarsi sidigde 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 awa